Кёбюбюз биздин йылны бир заманларын къаравуллай. Рамазандан башгъа Рамазангъа, байрамдан башгъа байрамгъа. Билербиз Лайлатул Къадрны, ахырынчы 10 гюнюн Рамазан айны. Буланы берекети, яхшылыгъы бар. Тек бизге йылны ичинде бир заманны берген, оьзюнде шу биз сюеген бары да яхшылыкъ бары да бар ичинде. Ол да дюрдюр жума гюн. Оьзюню гьакъындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Лап да сыйлы гюн, оьзюню уьстюне гюн чыкъгъан жума гюндюр», – деп. Жума гюнню Аллагь бизге хас этип берген, бизин сыйлап. Алимлер айтгъангъа гёре, ёкъ жума гюнден сыйлы гюн йылны ичинде, Арапа гюн ва Къурбан байрам гюн ва Ораза байрам гюн болуп тюгюл эсе деп. Гьатта ол гюн Рамазан айны гюнлерини ичиндеги гюнлерден сыйлыдыр. Оьзюн биз къаравуллайгъан йылдан башгъа йылгъа ахырынчы 10 гюнлеринден де. Болса да, жума гюн сыйлыдыр Рамазан гюнлеринден де. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ким киринип намаз жувунса, тезде киринип жумагъа тез барса, ёлда юрюсе минмейли, ювукъ болуп имамгъа пысса, шогъар гьар абатына бир йылны савабы болур, гюндюз ораза, гече ибадат булан оьтгерилген». Ол бола эдеплерин сакълагъанда, оьзюню биз сакълайгъан бу амалларда да ва башгъа амалларда да. Беш эдеп онгарылагъанда болагъан ва беш эдеп жуманы ичинде болагъан. Беш эдеплердендир биринчиси киринмек. Бир-бир алимлер айта борч деп. Неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Жума гюн киринмек борчдур гьакъыл-балыкъ болгъан адамгъа», – деп. Ва дагъы да арив опуракъ гиймекдир, о да сюннетдир. Адам къантыкъ эте шо лап арив опуракъ айырмагъа жума гюнге. Бугъар дагъы да къошула опуракъны акъ болмакълыгъы, неге тюгюл де ол сюннетдир, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюйген. Ва дагъы да ийис этмек. Оьзюнде болса яхшы атирлик ийис яда бахур йимик зат. Дёртюнчюсю тырнакъ гесмек, шу белгили машгъул болгъан тазалыкъны юрютмек, гесип яда гиччи этмек йимик. Бешинчиси де май сюртмек. Жума гече яда жума гюн оьзюню бар затын. Ким шу беш де эдепни юрютсе, шо жумагъа онгарылмакъны сюннетлерин кютгенлерден, юрютгенлерден болур. Сонг межитге деп чыкъмакъ. О межитге чыкъмакъны да бар беш эдеби. Биринчиси юрюмек, эгер де межит ювукъ буса. Яда минип бармакъ, сонг гетгенде минген затынгдан юрюп бармакъ межитге, шолайлыкъ булан да болур шо болгъан уллу савап, иншааллагь. Экинчиси де тез бармакъ. Имам гелип хутбагъа мингенчеге межитге гирмек. Ону да уллу маънасы бар. Даим булан асар берип турагъан гьадиси, оьзюню Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген: «Гьар эшиклеринде межитни жума гюнлер малайиклер бола», – деп. Олар яза межитге гиргенлени атларын, лап биринчисинден башлап. Ва имам минбаргъа гётерилгенде явуп япыракъларын да хутбагъа тынглама жыйыла дей. Уьчюнчю сюннети буса тагьият деген сюннет намаз къылмакъ. Бизге буюргъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гьеч биригиз межитге гиргенде олтурмагъыз эки ракаат тагьият намаз къылмай туруп», – деп. Гьатта сюннетлиги таймай имам хутба этмеге деп минбаргъа гётерилсе де. Бир зат да болмай, имам хутба эте туруп табылса да, тагьият намаз къылса. Сюннет бола имамгъа ювукъ барып олтурса. Бир-бир адамлар чомулгъан, оьзлер тез гелмеклиги саялы буса да ярай, межитни бир тамына барып, яда тиревге барып къапланып токътай. Тек сюннет болгъан имамгъа лап бек ювукъ болгъан ерни тангламагъа. Неге тюгюл де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Имамгъа ювукъ болуп пысып», – деп. Бешинчи сюннети де сёйлемей пысып турмакъ, имамгъа тынглап. Бир-бир адамлар межитде къалкъып юхсурай, хутба битип къалгъанчагъа. Машааллагь, адамгъа гелмей юхуну парахатлыгъы хутбада болуп тюгюл эсе. Ай, уялма тюше Аллагьдан. Кёп адамлар юхлай хутбаны вакътисинде. Ол чу уллу савапны тас этген адам. Сёйлемей турмакъ бек агьамиятлардандыр. Ва пайдасызлыкъны къоймакъ. Неге тюгюл де бир-бир ишлер бар, адамлар хатагъа тюшюп къалагъан. Биревлер пайдасызлыкъ булан машгъул бола, биревлер буса хутбаны вакътисинде языв йибермек булан тура. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге ишара этип айтгъан: ким ташланы къозгъаса хутбаны вакътисинде, шол пайдасызлыкъны юрютгендир, ким пайдасызлыкъны юрютсе, шону жумасы ёкъдур деп. Ким биревге пис десе, шол пайдасызлыкъны юрютгендир, ким пайдасызлыкъ этсе, шону жумасы ёкъдур деп. Жума гечени де, жума гюнню де эдеплери бар, оьзлер жума гюн булан байлавлу болмагъан. Биринчиси, Кагьф деп айтагъан сураны охумакъ. Оьзюгер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ишара этип айтгъан: ким Кагьф деп айтагъан сураны жума гюн охуса, шогъар гелеген жумагъа ерли нюр болур деп. Шону охумакъ бизин Дажжалны питнесинден сакълыкъ, перде болур деп гелген. Аллагь бизин ондан сакъласын. Экинчи сюннети де жума гече, жума гюнню оьзюню бизден талап этген досубуз, бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам салаватдыр. Оьзю айтгъан: кёп салават салыгъыз магъа жума гечеде ва жума гюнде де. Ким бир салават салса Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, Аллагь огъар 10 салават салады. Ва салават бола Аллагьдан къулларына рагьмат этмек булан, рагьму болмакъ булан. Уьчюнчю сюннети де жума гюн булан байлавлу болгъан кёп турмакъ дуа этмекни. Шолайлыкъ булан къаравулланмакъ жавап берме болагъан вакътини. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге айтгъан: жума гюн бир заман бардыр, оьзюне къаршы болмас бусурман къул тилей туруп Аллагьгъа, оьзюне жавап берип тюгюл эсе деп. О замандыр оьзюне айтылагъан жаваплы заман деп. Кёбюсю алимлер, асгьабалар, олардандыр имам Али, Патимат бийке радияллагьу ангьум ва дагъы да кёп асгьабалар айта, шол заман лап ахырынчы сагьатыдыр жума гюнню гюн батгъанчагъа алдын деп. Бек агьамиятлыдыр инсангъа тийишли болгъан шогъар эс тапмагъа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам артына тюшюп, гьис этмек оьзюнде шу гюнню маънасын Аллагь сюегенликдир деп бизин. Ва биз ону да, субгьанагьу ва таала. Ол да кюрчюдюр бизге салынгъан, олай оьзю англашдырагъан артындан тюшмекликге Пайхаммар Мустафа саллаллагьу алайгьи васаллам.